te Tatalo atu ele paia mal mamalu si tātou watunu. Tatalo atu fo e auauna ale Atua i so se faafetaia me se fo yo tai si tātou watunu. Ya me se fo yo Samoa lo so se tafalava le lalolangi o faapeona e mafuta mai le nei vai ngala fiafi o te Tatalo atu. E le anganga ma walalo ia o te whaatalusanga i nei foi ia e le paia ma le manu si tātou watunu e fesoasoani le tātou ngaluenga whai o le nei ngaluenga o loo whaatinoina e mo Samoa whamai whetalai ngā Iesu o i lava o tautala o ia te ia lava whamai wa sa ili o ia lona lava vi inga a o le na sa ili le vi inga o le na awina mai o ia e tonu ma whaamaoni mai le aise ami o le tonu ia te ia ele o faia le nei auaunanga ia male nei foi whaamoemoe ina ia o se vi inga o se tangata hai o le tātou wanganga maua lalo ia mo lo tātou wawa ma lo tātou mātatau i le Atua o whapeo na tātou whaatino ina hai ia e le o le leo te tele o tātou mea whai ia ai o le tātou sitai mga wai i le whaatonunga ia na tu ina mai e lo tātou wutua ia ilo nei tangata e ao ona outou ina atu e ya Samoa Atua ia me se fo ile ainga ya keriso ia o te tonu ia ele o toi pose lilo ile silafanga ale Atua ia me se fo o tātou tangata ile tūlanga o lo ia ile folaunga a Samoa i upufai o malo ia ma tūlanga o lo ia ile tātou folaunga ile nei vaitau ia whapena lava soifuanga o le taimi ua solonga le lei o le taimi fo o lo ia ilu i tau ia ma whaingata i le tātou folaunga ai au fo i ona auana i tu ua la tātou pito la au o tātou le ekalisia e ala le ilu tātou o mai whaatasi o se tino e tasi ma se loto e tasi e tātou te tutu wai luma o le Atua o le neia fiafi ua o whaapeona whaapitoina le polokalai me le neia fiafi e ala lea i Taiala ia sasa ili fo ile loto e le aso ananafi ia ma le po ana po ia se ia o mai lava fo ia na nei le taiao o sa ili lava le loto i le Atua po le a le whaatinonga e whaatino ina ai le tātou Anapogi e pei ona whaasino so se taimi lava e au mai e le Atua ia se whaalinga e te tau fo ona au mai ma le auala e whaatino ina ai ia na sa ili atu le loto i le Atua i se auala e au mai whaatasi ei Samoa i so o se tafo le lalolangi o le nei Anapogi o lo whaapeo na tapena ina ma o lo o tātou nofo sauni na atu e whaatino ina i le aso lua se fulu ma le valu le aso Faraile leo me a lua afe lua se fulu ma le tasi e le o se Anapogi mo le se vaenga whaupufai e le o se Anapogi mo le HRPP po o se Anapogi mo le fast o lea Anapogi o le Anapogi lea mo Samoa atoa uma Samoa mai so o se tafo le lalolangi e whaapeo na tātou tu ina mai le avanoa e ao ono tātou whaatinoina ma o le maenga na tu ina mai lo tangata o te mana o e whailoa atu o te whaamatala ina atu i le ngangana whaingofie ina ia mawhai ono tātou malamalama e ao ono tātou whaatinoina lea Anapogi i le aso Faraile asau nei o le mele nai ala iso o se Samoa e ao no tau whaasoa ina atu le nei polo kalame i so o se uso so o se ainga e whaapeona whaafonga mai e mawhai ono tātou tutu whaatasi e si itia sio tātou watunu e le o le malolosi e le o le fita a o le anganga o le Atua o te whaatangisia ia mo o le tino keriso e kalesia i auauna le Atua ia e na o loo nei tangata ia e leai se au whai ngāruenga ia po nisi e mawhai ona tu ina atu aloa ia ni tusi ta itasi ia po se vala aulia i autou sunga pau o le Tatalo le auauna i autou tātou ngālulu e whaatasi a tonu e whaatau vaa le auauna a tonu i autou vaai ia o ai au o tuwai lunga o le fale va ai mo o vala au atu tātou te tutu i luma o le Atua pau o lea o lo whaatino ina la unga luenga o le mea na vala au ina ia o le Atua ia a tonu fo i e mau ese le atunu i la fo i se tau sila mai le au na e whaatau vaa pau o lea au ani o tātou misia
le ngalue mai o le anganga o le Atua mo se manuia o Samoa. Na sa ili le anganga i le Atua, po o le a se auala e mawhai ai, o na maua e Samoa le file mu, ma maua le mea o loo whaapeona nau mai ai le anganga o le Atua. O le po ana po, ia, sa ana nei fu ane le vave au, ia, e o mai lava nei le tae au loo, tu ina hatu lava le loto i le li. Whaasino mai, whaafefea ono tātou whaatino ina le nei Anapogi, a e au foi, po le ale au wala ina ia mawhai, o na sao mauli ro tātou sa, a ia whaamalia le Atua. Auana i tauna ono tātou whaia, a ia whaia e tusa malona finangalo. Na tu ina mai e le anganga o le Atua i loo nei tangata, ia mawhai loa mai fo i le auala, e whaapeo na whaatino ina haile tātou Anapogi, ma o le auala le nei o le a outou ina atu, o le ala le nai ala ino o whaapea atu so o se Samoa, a whai e te au whaatasi mau. E te alofa ia Samoa, te alofa i le lumanai o Samoa, pe te alofa fo i le atunu o Samoa. O le auala le nei o le a tātou whaatino ina hai le nei Anapogi so o se taimi lava e whaatino ina hai se Anapogi, e ta tauna iei se auala po o se Taiala. Aua ni o tātou ngingia whaasapasui, ia pe au fo i tātou tauna ona whai, ai le o iei se winga o iei. A o le nei a fiafi. O te fia whailo atu, ia, na o sina vaenga lava e ao no o fia whailo atu le tātou Anapogi. O le tātou Anapogi, o le a whaatino ina le i le i tū la i le aso luas fulmalavalu o me, i le i tū la e ono i le tae au, le aso Faraile, luas fulmalavalu o me, le i tū la e ono i le tae au, se ia pa ia le i tū la e ono i le afiafi. Amen. O lea la wa, Matou ina le tātou taimi, o le taimi Samoa, i tū la e ono i le tae au, le taimi Samoa, se i pa ia le i tū la e ono i le afiafi, le taimi Samoa, ia mo Matou ni New Zealand, o le i tū la e ono i Samoa, o le i tū la e lima le na ia Matou ni New Zealand, lono wingo Matou i New Zealand, o le i tū la e lima i le tae au, se i pa ia le i tū la e lima i le afiafi, ia mo i la tou, lo i Amerika, Alaska, maisi fo i tafo le lalo langi, ia, e mawhai ona esa ili peo le aso luas fulfitu outou, ai aso luas fumalvalu ia Matou, ia ona ese uma ia i tū, ia o te leo i loa, ia po le a le i tū la tala whiangai, e le leilo sila hifo, whaonga hifo, ia lungo le kuko, e te sa ili nai, po le a le taimi Samoa e tala whiangai, ia ma le taimi o le local time le atunu o lo e alala ma e pa awai. O le whaatino ino le tātou Anapogi, ia ma le tūlanga wa au mai. I to tonu le tuspa ia e sila fia, e tasi le au wala tātou te mawhai ai ona loto ngā tasi. Tasi le au wala e mawhai ona tātou tutu whaatasi, a ia tasi fo i le pese tātou te pese ina. Right? E le mawhai ona o tātou o le ala tātou whaatinoina le vaenga e tā ua o le United Prayer, ia po o le Prayer of Agreement, po o le United Prayer, po o le tatalo lea e loto ngā tasi ai Samoa, ia po o le tatalo lea e tutusa ai le tatalo a Samoa, ma le tatalo a le ekalesia, ma so o se tatalo lava, na tu ina mai e le anganga o le atua ia te au, e le tae au ana le la, e au ono outou sia se tatalo mai to tonu le afioga pa ia le Atua. Ina ia mawhai ona tatalo whaatasi ai Samoa, i le Anapogi le i le aso luas fulmalavalu. Ma sa o whaatinoina le nei tūlanga, ia ma o leo le a outou ina atu le nei afiafi, o le atu ina atu fo i lungo i lalo le tātou comment le tatalo. O le talo sanga o le outou ina atu, i outou fina ngalo malilie, i outou i no share ina le tatalo lea, o le tatalo lea, e whai tau ina e tātou i le aso lua se fulmalavalu. E no e te le whaapea lao le a tonu te ala i wha o e whai lau tatalo, ia e au ona e tatalo ina le tatalo leo o outou sia ina atu. Le la e fesili mai Kevin o le ale na tatalo, o le tatalo leo o outou sia o afioga pa ia uma le atua po o maua le tusi pa ia, o au mai ia, e tuu whaatasi ai le tatalo e tātou te o leai i le Atua ai sea, i le whaasino manga na au mai e le Atua i lo tangata,
O le tataloina lea o le finagalo o le atua, pray according to his will. O le tataloina lea e tusa ma lona finagalo. Ia tasi le tatalo e tatalo ai Samoa, ia tasi le tatalo e tatalo ai le tou e kalesia, o ai lava se tangata o maimo o tuaile nei feau. O leo wa iai le tatalo, ia po o le vahenga ua tu ina atu, le la atu ina atu, o le tatalo lea, e tolu la taimi o le aso e te tatalo ina ai le nei tatalo. I le malama o le itu lai ono i le taiao, pe a fai o le te niusila o le itu lai lima ia te i Matou, ia a fai o le a Faamanū le ia le Anapogi, o le taimi le nā e whaitau ina ai le nei tatalo, ia pētou te whaitau ma tatalo o whaatasi ai. O le itu lai se fulu ma le lua i le auli, le vai ainga, o le taimi fo le nā e toi tatalo ina ai le tatalo. Ma le itu lai ono i le afiafi, o le ato i tatalo ina ai e tatala i le Anapogi. Ma o leo le au a whaitau ina atu le tatalo, pe ono whai atu o tatalo nei, o upu mai to tonu o la afioga pa ia le atua, o faamanuianga le atua, ai mai se foi o le puipuinga le atua, faatasi ei foi malea o lana upu. Autou va ai afioga pa ia le atua o Iesu, na ia faongaina le pelu a le anganga po le upu a le atua e faasanga tau ai, a pe tau ai le tau a faa le anganga. Ina o ilunga fo Iesu le sa tauro, na ia tataloina salamo, na ia tataloina afioga pa ia le atua. Aisea, ona o le finagalo le nā o le atua, o le tusi pa ia, o afioga le nā le atua. Ai ua poloa'i tātou e le afioga pa ia le atua, a o tātou tatalo. I o tātou tatalo e tusa malona finagalo. O lea lau umono o tāpenaina ia le tatalo ia mo tātou. Ole, fo mai ia le, o se manatu autou o le aunga lea ia ma le faa moe ele o le tatalo lea, ai o vaenga ia e ao ona e sila iai, mo lou sila fia, ia le tāua o le tātou Anapogi, i tutonu le luano fo i ngā tupu fitu fa upus fulma le fafo mai, a fai e faa maua lalo lo unu, e ua tāua i lo ingoa, ma lātou tatalo, ma sa ili ia te au. Maliliu ese i o lātou wala leanga, ono o whaalongo ai lea mai le langi, ma wha ma ngalo i a lātou angasala, ma wha o laina lo lātou nu. E ao ono o tātou wha ma walalo, i lumo le atua. Amen. Fo mai le tuse ia kopo e wha, no whai upe ono i le se fulu, e te e atu le atua i e wha ma walunga. Ai fōa i mai le alofa tu noa i le faamawalalo. Ie faamawalalo. Foi mai o le mea lea, ia outou ngā wai ai, i le atua, ia outou te e atu i le ti apolo, ona sola e se ai lea o ia te outou. Foi mai e ao ono tātou ngā wai, e ngā wai tātou i le atua, ono tātou te e leo le ti apolo, ona sola leo le ti apolo, e whaapena la le tātou sauninga o le tātou Anapogi, o le tātou whaamawala lalo le i le atua, mo tātou ngā wa i le atua, ina ia mawhai no tātou te le leanga o lo o whaapeonai lungo si tātou watanu. Foi mai foi upo e valu, ia outou whaalata atu i le atua, ona whaalata mai ai le o ia te outou. Tangata angasala i nā whawhano ia o outou lima, o outou e wha loto lua, i nā whaamama ia o outou loto, ia puapua ngā tia outou, ma ia faavavau, ma whetangisi ia liua o outou ata ma faavavau, ma lo outou fia i le whaanonoa o laetala noa le foi upo e iwa i le Anapogi. E ao ono tātou whaanoa manu i lumo le atua. E whaamaua lalo o tātou tangata i lumo le atua. Fo mai, ina ia whaamau lalo ia i lumo le alii, ona whaamaua lunga ina lea o outou e ia. O Samoa, e whaavae Samoa i le atua. E whaavae Samoa i le atua. O le tātou Anapogi la i le aso lua se fulu ma le valu, o me le aso Faraile o luma na i nei, o le tatalo lea e ao ono tātou tataloina.
o le tatalo faapuluvanga, ia po o le tatalo lea e tū ai le vā. O afioga paia le atua lea la ufaitauina atu, pe ona ufai atu o le tatalo le nei, o le tatalo no outou sia mai i to tonu o le afioga paia le atua, e tatau no tātou tataloina, ia ma tātou a o tātou iai, ia wai le faapea e fai le tatalo le taua faaleagaga, ai malama lau taeao foi le lala e saungi e fai lau kakalo, ai ke ua e fai mai, mali e pulele tama, e le o se tatalo na o se taua faaleagaga, o le tatalo le na o mea ai. E le ese uma tatalo o lo i to tonu o le tusi paia. E iai foi, ia le tatalo o le li. Lo Matou tamai o le langi, ia paia lo suafa, ia o mai lo malo. Amen. A iai foi tatalo o Paulo le ekalesia i Efeso, o le tele i o tatalo i to tonu o le tusi paia. O le salamo foi, o tele i o tatalo na i to tonu o le salamo. O afioga paia uma lava la le atua, foi mai le tusi paia, a o tātou ole atu e tusa ma lona finagalo, e faafofoga Ieova. A fai e te mana o e faafofoga Ieova i lau tatalo ma lau tatalo. I o tātou tatalo ina e tusa ma le tusi paia, ia tutusa lau tatalo ma le upu a le atua. O lea lau o uma ona o au maia le tatalo e tutusa ma le upu a le atua. E tatalo ai au, tatalo ai oe, tatalo ai Samoa atoa lava. I le itu lae ono i le taeao i le Faamanū i le aso Faraile, lo survalu o me. Ia po le aso lua sumarfitu i la toi Amerika. Ia ona tu e tatalo ina fo i le tatalo le itu lae ono, a sfulu lua i le uli, le vai ainga. Faatasi i fo i ma le itu lae ono i le afiafi i le teimi e tatala inai. Ia, tatou wolo la i le tatou tatalo. Amen. E vatu se ata faataitai o le tatalo, ia e faia le nei tatalo, o le tatalo i le faatuatua. Te ua e fai mai Kevin o fem, o le tatalo le nei Samoa, o mau ia o le tuspaia, o folanga ia le atua, o lo o i totonu uma o utuina uma i totonu o se tatalo, ma o lea ua o faia o lau tatalo, ma lau tatalo. I le aso le Anapogi, o le a tasi e le tātou tatalo, tasi e le tātou pese, tasi o tātou loto, this is a united prayer. O le tatalo wa loto ngatasi e tātou. Amen. Fai mai le, whaatino ino le tātou tatalo. Matou te vivii atu, ia Ieova. Vivii atu ia, Matou o auauna Ieova. Vivii atu ia i le suafa o Ieova. Ia faafetaia le suafa o Ieova, e amata mai nei lava, ia o i le faavavau. Ia viia le suafa o Ieova. E afua mai le mea e alua e ai le la, e o atu i le mea e ngoto ai. Ua sili lava Ieova i lungonu e se umalava, o lona mamalu ua sili le langi. Faamanū atu ia Ieova outou ana agelu o e malolosi tele, o e faia lana afioga, o lo o faalogo i lona siufofoga. O oe o le atua, e leai lava se tasi, o le atua, e leai se la te tutusa, o lo o faaali talu mai le amatanga o mea muli, mai ana mua foi o mea ua le faia, o lo o faiane, e tū laupule, e faia foi mea uma e te loto i ai. O lau upu e alu atu ai lo ngutu, e le foi fua atu i ate oe, ae peitai e faia le mea e te loto i ai, e manu ia foi le mea e te awina atu ai. O oe o le atua e te mataala ina ia faia au afioga, e te lau afio i le faamaualunga, ai foa ina mailo walofa tūnoa i e faamaulalo. A fai e faamaualalo lo nuu e ua taha ua i lo ingoa ma lātou tatalo, ma sa ili ia te oe maliliu ese i o lātou wala leanga, ona e faafofonga mai lea mai le langi, ma faamangalo i a lātou wangasala, ma faaola ina lo lātou nuu. O le mea lea, e faamaualalo ai o mātou loto i lalo o lo a au malolosi le atua, ina ia faamangalo ina a mātou wangasala, ma faola ina lo mātou nuu. E la foa i atu Samoa i o a awa lofa, a wā o lo o manatu mai la wa fio ia i Matou. Tatalo i le taua faaleanganga. E le o le fita, e le o le malolosi a o lo wanganga. O la Matou taua e faaleanganga e le faaletino.
Matou te tu watu le taua ia te oelo matou Atua e ala I lo matou ngā wai atu I lau afio I le Anapogi ma matou te atu I le fili. A wā o au agelu e auauna I lātou uma, ua auina e auauna mo I lātou o e maua le ola. E tu sai ma le pule ma le mana I lau e kalesia na e faavai lungo le papa. E le mawhaia fo e whaitoto o se olio na manu malo iai. O lea mātou te tutu wai ma le whaatua I le ki o le malo le langina e au mai le e kalesia. O se mea fo I mātou te fusifusia I le lalolangi, e fusifusia fo I lea I le langi. O se mea fo I mātou te tāla I le lalolangi, e te talaina fo I lea I le langi. Mātou te whaatonga atu I le suafa o Iesu Keriso, ina ia fusifusia le anganga malolosi, le taitai o le au whaipule I le vani monimo, o le anganga lea o loo matuanga lue nei I e ua whaalongo ngata. Ina ia saisaia ma whaalea o ngā ina na ngā ruenga leanga uma I lungo Samoa. Whaatasi ai maana au uma o le vani monimo whaapea nganga leanga uma o loo whewai I mga hala o Samoa ma o na lunga. E whaatonga atu foi I le mana o le suafa o Iesu, ia tatalaina fusi na faia I le ami o leanga, ia tatala fusi o le amo, ia tuina atu ia saoloto e ua whaasawaina, ma ia ngausia mo umalava I le suafa manu malo o Iesu. Tatalo mo le file mu o Samoa. O le nei, wa tau amio tonuina I Matou I le whaatuatua I a Keriso, o lea ua Matou le leai ma le Atua. Ono o lo Matou wa li o Iesu Keriso. O lea, Ieova e lo Matou Atua, o oe o lea li lava e ona le file mu. Ye efo ina atu lau file mu ia Samoa, e lea unoa I mea umalava, ia Samoa uma lava lea lii. Matou te tatalo atu I le suafa o Iesu Keriso mo le file mu mai le Atua, o loo sili lava I mea uma e manatu I ai. E leo ina ai o Matou loto, atoa mo Matou mafaufau I a Keriso Iesu. Tatalo I le mana e mawai le anga malu, le malolosi e fe faamangaloa I ai, le ono sai e faamalamalama I, ma le faatuatua mautu e tula I ai I lu I tau a o tutu I le upu moni. Io o Matou maua le malolosi, e faato I lalo ai le leanga I le lelei, ma faamalolo ai le loto tinga, ia e pui Samoa I le mana o loutoto, mai le sawa o le ita o leanga. Tatalo mo le manuia o Samoa. Tatalo atu I la uafio le tama, a o faia le ifonga Samoa I le lalolangi atoa I la uafio, e faamau lalo mga wa I la uafio. E faavai I a te oe Samoa, le atu o apera amo, Isaako mai Akopo, le paio Israelu, le atu o loo soifua pea. Ye e faamanuia Samoa I le aai. Ye e faamanuia I ona lau whanua. Ye e faamanuia oe I whanua ma le lumanai o tangata Samoa, ma le fua o le lau ele maana ati nae o whaatoanga ma lafu manu. Ye e faamanuia le atoa ma le mea palua I whalawa. Ye e faamanuia oe ia Samoa o no nofo I le whanua. Ye e faamanuia fo I Samoa o loo ta ape I le lalolangi atoa. E pule oe Ieova, ia e faamanuia oe I fale te oloa Samoa, ma tina e uma o faivalo filimo Samoa, ma e faamanuia fo I le atunuu, wa e foa ina mai Ieova le atua, ia Samoa maona tangata. Ia fai fo I Samoa e viia le suafa o Ieova manu upa ia mo ia. E pei ona tautoa mai o ia te oe, pe a fai e te tausisi I poloa inga Ieova lo Atua, Ieova ia e faateleina o mea lelei ia Samoa, pe a salamo ma faamaua lalo Ieoluma. Ia e faamanuia I le fua o le lau ele o Samoa, I le lau ele o le amatanga o le oso ifo le la I lona faataamilonga I lou mamalu. O le nei foi le faamalosi ua Matou maua Ieoluma, pe a fai Matou te o leai se mea e tusa ma lou finangalo.
e faafofoga mai la ua fio. Matou te faatuatua ma le mautinoa, e faafofoga mai la ua fio i la matou faatonga atu. Wana o oelo matou faamoemoenga, matou te malu ai. Ono le suafa o Yesu Keriso, wala atu ai la matou nei tatalo ma le matou ifonga. Amene ma amene. O le tatalo le na ua outou faatasia mai totonu le afioga paia le atua. So those are scriptures. This is a scriptural prayer po o tatalo ia. O faamanuianga ma folafolanga le atua ma le puipuinga le atua ma le manuia o le atua. O lea ua outou faatasia ina ia tasi le pese tatou te pepese ai. Ai le mawhai ona tuua ai se mea wa avatu e le atua ia te oe. Te tatalo ai. Ai o lea ua ou avatua le tatalo e ao o na launga tasia i tātou. Ma tātou loto ngā tasi ai. Ia tasi e lo tātou loto i lumo le atua. Ia tasi e le tātou tatalo. Ia mo e ka le sia foi. Ia le auauna le atua. Ia mai la tau foi. Ia poto foi o le ale ta inga ua vatu e le nganga o le atua. Ai ua ou whaia le nei tatalo. E fe so ani. Mo sa mo i le lalo langi o i la tau e le o malama ia po o tele fo i se taimi a la tau tele o mautonu ia pe mautino fo i po le ale fina ngalo o le atua. Amen. O leo o whailoa atu le fina ngalo o le atua. E ala i le tatalo o tātou whait. This is God's will. Why? Because o lana upu. E tutusa le leia le upu o le atua malona fina ngalo. Fo mai la i o le tala tuspa ia au tātou wole atu e tusa malona fina ngalo. E faia e le atua. Lona winga o le tatalo lea e mautino ai tali e le atua. Why? E te le masalo salo ona fo mai le atua. Ua ou mataala e whaatau nuu i la upu. E saula le atua e whaatau nuu lana afioga pe whaatau nuu le tuspa ia. Lana upu. E le sau e whaatau nuu le tula fono Samoa po le alava le tātou. E sau le atua e whaatau nuu lana upu. O le mafua anga fo ile na la ina tu Yesu i le upu a le atua. Matou i le salamo. Matou i afioga e whaatau ia te ia. Amen. O le taimi la e whaatino ina ai e te whaitau ai le nei tatalo. O le atu ina atu le nei tatalo i lungo le tātou timeline. E au ona e shiaina. Ia e au foi ona e copy and paste. I lungo lau timeline. Dia la a separate le whaingo le tātou tatalo. Ai o te talo sanga atu i le tātou ainga. E au ono tātou shiaina le nei tatalo. O lea la atu o le tātou tatalo lea. I lalo le tātou live le nei. Whai o yaini se muri ia i mai. Ia wha apeona la tātou tatalo ina le nei tatalo. Ma la tātou whai taua. I le itu lai ono i le tae au i le taimi Samoa. Le itu lai se fulu ma le lua. Wha atase ma le itu lai ono i le afiafi. I le taimi me tatala inai. I ono tātou wa. Laua tasi le tatalo tātou te tatalo wha atasia. Amen. Faamanū ai fo ila i o le atua mo i tātou. Amen. Hallelujah. Ia faamalo atu ia te outou ia pe o le vaenga le na o mana o e te ukango mua la e kope akula le e tu ina atu le nei tatalo i lunga o le tātou e copy and paste manule mo le avanoa. O ia, nau tu ina atu le tatalo i lunga o le pin fo lunga o le tātou live lea ina ia mawhai ona fesoa soani ia mo tātou uma wha mole ia o le ngana anganga maua lalo ia o te talu sanga atua i fo isu tātou watunu ia e ao ona tātou tutu whaatasi e tātou te tu whaatasi a o lea ua ile te talo a whai o nau ile te talo lea e tano e copy ma send loa la i messenger ia malunga fo lau timeline ia vavia no o atu aile ia o maile aso Faraile. Amen. Hallelujah. Ma ole a tātou wa aia. There's a good news. Ole tele ia ole whaaola o langa po le revival ole a tupu i tonu o Samoa. Yeah. Ole tele o le revival le a tupu i tonu Samoa. Ai au ono tātou whaatino ina. Tātou o i Taiala na au mai e le nganga o le atua. Tātou te tutu whaatasi ai. Yeah. Tātou maua le loto maua lalo. Tātou maua le loto, whaamangalo. Amen. Faamanū pe ono whai atu le amatanga o le ele o se anapogi a le fast po se anapogi a le HRPP. O le anapogi lea o le anapogi mo Samoa. Na ua watu le tatalo mo na Taiala tātou te tatalo ina
wā Samoa ma lana whainga malo o lai sa ili mai le atua na te whaatau nu ulo na whinangalo o le tātou taua e whaaleanganga mele nā wala ina tātou te taloina le taua whaaleanganga i o tātou saia leanganga leanga o lo ilungo o Samoa i o na amata i lola ia mo tātou te taloina ina ia manuia Samoa. Amen. Hallelujah. Faamanuia le atua. Tantono na ua maua e oe ia se malamalama anga ia me se foi ia o se faamautuina ia o le tātou Anapogi i le aso Faraile a sau nei. Faamanuia le atua ia te outou Samoa ia so se tafo lalolangi faapiono o tuai le nei feau ia faamanuia le atua ia te outou ia mo temi nei tātou Tatalo ia ona faamahe ai fo i le tātou pulo kalame le atua le mātou tamavi ia la ua fio faafetaia ma i le Taiala ua e au maia ina ia mawhai ono mātou loto ngatasi ina ia mawhai ono mātou tutu faatasi o le tino tasi tasi la mātou Tatalo tasi la mātou pese tasi lo mātou loto tama ia te oe mātou te si itia tuai Samoa e tusa malofi na ngalo mau afioga o au folafolanga o au faamanuianga malofi le mu e pe ono mātou Tataloina tama ia faapiono o atu le nei polo kalame tama ia Samoa uma tama ia mawhai ona tutu faatasi e upongi sio mātou watuno e tautai mai la ua fio faamanuina lo suafa Iesu i mea sili mātou te faafo i le viinga ia te oelo mātou watua lo mātou leai mo lo mātou faola nei ma se ia o le faavavau lava. Amene ma amene ma amene. Hallelujah. Ia ole na, ole a whaingofia la lau Anapogi. Amen. Ma la martaiao wa e talo whaitau loa. Read by faith. Ta talo i le whaatuatua. That's the word of God. Ole upu le nā le atua. Amen. A e manatua a whai o lawa e sauni te talo. Ia e visi meo ki ngai lu loko. Ki lo kangaka i e so nga whai o i lungo le Facebook. Si wha maa ngalo wai e a whaina i fua lau te talo. Amen. Awe ke ango fua o iai. Amen. Aia e faamamalo loto. Ina ia faafofoga le atua i lau Tatalo. Faamanuia le atua ia te oe Samoa. Faamanuia i lau tapuaʻiga o le tatou pulokalame lenā ia e talosangaina e lou siaina atu o le tatou pulokalame ina ia faafofoga ai Samoa atoa. Ono le suafa o Iesu o Kevin Uluiva lenei alofa tele mo outou. Faasoifua ia.